Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Мен бюгюн ата-ана юйюме келип, Къумушда бек сюйген адамыбыз, хоншубуз Хасанланы Идрисни джашы Халитге келгенме къонакъгъа. Къоймайын, джолда кёргенди да, бир къайыт чай иче бар дегенди да, келинчиги да къоймайын, кел, кел, кел деп, киргенме. Чайчыкъ да ичдик, сыйландыкъ. Энди Хамит бла ушакъны бардырыргъа излейме. Хамит бизни Къумуш элде бек аты сыйы бла айтылгъан, ариу сыйы бла айтылгъан адамыбызды. Межгитде ишлеп айланнган. Межгитде ишлегенди. Аны тышында бек кёп юйде къоллары неге да уста бир адамды да, сора кёп юйде кимине къабыргъа къалагъанды, кимине сюртгенди, кимине чёгюч, чюй бла бир зат этгенди. Аллай къолу неге да джарашхан бир адамды. Огъай демеген. Кёп адамгъа болушханды, алайлай. Кёп адам. Джарлыланы мастери деп айтылгъан. Джарлыланы мастери деп сёзю да кеси айтханлай алайды. Халит, шо бир айт, сен Къумуш элдеми туугъанса? Къаллай юйдегиде, бир хапар айтчы. Мен Хасанланы Идрисни джашы Халит. Бизни Хурзукду. Элигиз, сен туугъан джер. О. Атам а советни секретары болуп ишлеп, немеде, Учкуланда. Учкуланда ёсгенбиз биз. А Хасанланы немелери Хурзукдады. Джуртлары. О. Сора? Энди уллуму эди юйдегигиз? Не? Уллуму эди юйдегигиз, сабийлик? Беш къыз, джангыз мен. Джангыз джаш беш къызны ичинде, машалла. Атамы аскерге алып тебрегенлеринде, ай, мени къабар-къабырым таусулмаса къайтырма, сизге жалко болама деп кетген эди, дейди анам харип, унутмай. Аллах, Аллах. Къайтханмыды? Къайтмады. Аллах рахмат этсин. Украинаны къалайын десе, бир джери ма алайда урушхан. Ах, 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 Аллах рахмат этсин. Къыйын болгъан, сора алты сабийни ёсдюрген анагъыз, ананг кимледен эди? Тохчукъланы Нюрхан, неме, кюреше этер кишилик тиширыу этип, тири тиширыу эди. Миллет, эр киши башымла Кипкеледен Догой Азияда хоншубуз, ала айта эдиле, эр киши башымла мен эталмайма ма Нюрхан этгенни деп, анама ма алай сейирсине эдиле, тирилигине этгени, къалгъаны. Къайсы джыл туугъанса, Халит? Мен 40-го года рождения. 40-й. О, 42-й. 43-й джылда бизни кёчюрген этгенле. Эсингде ол джукъ къалмагъанды. Но алай болса да, къалайгъа тюшгенди бизни юйюр, сен билесе да, андан ёсген эдинг, уллучукъ болгъан эдинг, къайсы, Азияда. Къалайда, къайсы элге? Кыргызский ССР, Фрунзенский область, Сокулукский район. Село? Нижнечувский совхоз, первое отделение. Аны да унутмай турама. Ма анда джашагъансыз. Къыргъызия дейик. Иги климат, что былайыча, анда да дейик. Къалай джашай эдигиз анда? Сен уже уллучукъ болуп, эсингдеди да, биринчи классда, къыргъызмы эди школугъуз? Учителим бар эди. Айт хапар. Людмила Алексеевна деп. Алаша тиширыучукъ, эсимде. Тёрт, беш салса, чана бла юйюне элте эдим. Тартып тиширыуню, не? Чана бла. Чана бла джюрюй эди, ма былай бла сыныпкъадача. Алай бир джерге джюрюй эди. Учителим эди. Ма алай иги оценка салса, аны ашырып келе эдим юйюне. Сабий болуп, не? О. Ненча джылынгда эте эдинг алай? Къайдам, унутханма. Ту, машалла. Сабийликден бери адамлагъа къыйынынгы аямагъанса. Машалла. Ой, Аллах. А къыргъыз тилдеми, орус тилдеми окъута эдиле анда? Орусча. Орусча. Халит, а вот кёчгюнчюлюк къарачайлагъа анда къаллай кёз бла къарай эдиле? Сууукъ кёз блами, огъесе джылы кёз блами? Артдан неме этген эдиле, аллында баргъан сагъатыбызда былай тик сёлешип, къоркъгъан кибик этип, ма алай да эте эдиле, артдан къысхан эдиле кеслерин, нормальный болгъан эдиле. Кесинг билип аны. О, мен билип. Ананг не ишлей эди? Къаллай ишде ишлей эди? Да. Къыргъызияда. Къызла ишлей эдиле, кидав, коноплю, растения. Къаллайды ол растения? Кенаф. Кенаф, ма, наркоманла да бар да бусагъатда ашагъан. Узун, ма муну башына джетер эди мийикликде, ма алай эди. Сора аны башларымы джейили, не затды ол, къаллайды? Нартюхча, Ёсе эди да. Нартюхча качанларымы бар эди? Ёсе эди мийик ма алай. Чала элле трактор бла. Сора кюлтеле эте элле. Ма эгечлерим. Эсимде. Сора кюлтеле этди, кепгенден сора элтип суугъа атдыла. Анда чирисе, ары прессге кете эди. Кендирин отдельно, немесин отдельно эте элле. Кендиринден къумачмы эте элле? Да, джыджымла, къумач, ма аллай затха джарайды. А сени биринчи ишлеп башлагъанынг, ананга болушуп, не эгечиклеринге болушуп, не зат иш бла башлагъанса, трудовой деятельность дейик? Да не зат ишлеп башлагъаным, къайдам? Ишлеген не зат этейим, школдан келсем, малчыкъларымы кютейим. Вот, мал кютгенме да. Анга анам харип къууана эди, энди эр кишили къуллу болдум дей эди да. Андан сора барып, пишенчик чалайым, бир капын этсем, джатма башына салайым, клеверден. Анда Дженги Пахтадан келип, 25 сомгъа алып кете эди, эсимде. Ту машалла, ту машалла. Да. Къарачай халкъ, ишлеген халкъ. Артдан 60-там, 59-й, 60 джыллада ма алай сахарный свёклагъа бургъан элле да. Вагонну эшигини бир джанындан потолокга дери шекер мешокла алып келген эдик. Андан? Процентге берген элле да ишлегенлерине. Ту машалла. Сахарный заводдан. Шекер чюйюндюрге болгъан элле, иги болгъан эди. Къачынчы джыл кёчюп келгенсиз? 60-м. А, сиз да бир 2-3 джылгъа кечирек, не? Биз а 78-чи джыл келгеникде, эсимдеди, къалай тюбегенигизни. Къайын ананг да, сен да бизге келип олтуруп кетгенигиз эсимдеди. Биз 78-чи, 79-чу келгеник. Унутуп къояма, сен менден иги билесе. Сау къаллыкъ. Энди ма былай айт, юйдеги ёсдюрдюнг, къалай иги ёсдюргенсе, атларын иги бла айтдыргъан, ненча джаш, ненча къыз, вот сени юйдегингде? Тёрт джаш, эки къыз. Бары да юйдегили болгъанла. Машалла. Кеслерини къыйыны бла джашайла. О, кеслери бирер-бирер квартирде юй алып джашайла. Джокъду аталары. Эм гитче джаш бламы тураса? Эм гитче джаш, о. А келининг къаллай, бусагъатда кюлдюргенсе да, элни кюлдюрюп бир айтчы. Ма, унутуп къояды мени бир-бирде сорургъа, келиним а кюнюне беш кере сорады деп, нени айтхан эдинг, бир айтчы. Кюлдюрчю. Къайдан унутханма? Огъай, огъай, ашны юсюнден, ашны, сууну юсюнден. Айтчы. Келин ушхур эсе, мени кел да аша дейди, унутмайды. Аллочка унутуп къояды. Аллочка деп юй бийчесине айтады. Бир-бирде унутуп къояды Аллочка. Келин а дейди. Ызымдан джюрюп, атам, келип аша дейди. Ол ишлеп айланнган сагъатымда ачхачыкъ да келтирейим да, ол сагъатда первое, второе, третье этеди. Къызылчыкъмы этесе, акъчыкъмы этесе дейди. Ачханы барыбыз да сюебиз, биз аллайлабыз. Тиширыула джаман затлабыз. Машалла, Аллочка иги адам. Къалай къыйынды юйдеги ёсдюрген, тюз халиде ёсдюрдюгюз. Кесигиз уруннганыгъыз бла, ала сени джолунг бла баралла. Кёремисе? Бир адамгъа аман айтмагъансыз, бир адамны бир затына тиймегенсиз, къолугъуздан келгенин аямагъансыз, тюбесегиз, джылы ышарып, джылы салам берип, не эте тураса деп, не бла джарайыкъ деп, аллай адамласыз. Балаларыгъызны да алай ёсдюргенсиз. Аллах игилик берсин. Былай, ма бусагъатда джашауда, бурун джашау бла бусагъатда джашауну, къарачайланы не затын джаратаса бусагъатда, не затын джаратмайса бусагъатда, бурун бла тенглешдирсенг? Уллу, гитче ангыламайла. Бусагъатда. Ма бусагъатда. Келин алгъанынгы да иги билип, картха тюшюрюп, соруп алыргъа керек. Бир наркоманланы алып келсенг, къурусун. Да. Дагъыда. Ансы, ёмюр джашагъан джашауумда, Байдымат, бир адамгъа былай неме этгенме деп билмейме. Аскерде 3 джыл бла 3 ай туруп келгенимде, ма былайы бла, ма алай бир 200, 300 метр болур эди, гоппах. Ары да тюшмегенме. Генерал-майор Шапайкин благодарный къагъыт ийген эди. Ма аны да алып келгенем бери. Къайры атдыла аны да, къайры. Бир джерде кесими неме этмегенме. Кесинг билгенлей, тюйюлюб кюрешгенме. Энди Аллахха ышаныбма, не этейим. Аллахха ышаныб. Ма бусагъатда орамда эсинге бир тюшюр, ну, къайдам, ма 15-20 джылны мындан алгъа келиб, меннге да болушхан, ата юйюмде да къаллай бир джумуш этгенсе. Мен да то саман бере къолунга, то, къайдам, тылданны узата, эсимдеди. И сора орамлада хар арбазны аллы ханслары теплениб-теплениб. Не ючюн? Сабийле кёбден ойнагъандан. Бусагъатда уа арбазлары ханс ёсюб, сабий джокъну орнунда къартла да олтуруб кёрмейме бизни ма бу Абайхан орамда. Нек алай? Алай болгъан, къартла кетдиле. Мени орамда ненча, 15. 15-ден артыкъ адам. Курганный орам, сизни орам, Курганный. Кубанов. Къобан орам. Ол орам, бу орам айтылгъан орам эди. Энди уа менден уллу абадан джокъ. Меннге да 81-й барады. Киши джокъ. Аллах, Аллах. Сабийле да аз, къартла да аз, нек эсе да. Айтама да, юйню аллында арбазла ханс ёсюб, алай турады. Бурун заманда хар арбазгъа чабышыб айлана эдиле да, хар юйню аллында сабийле хансны ёсерге бермей эдиле. Андан билейинг, сабийле болгъан бу орамда, бу тийреде дегенча алай эди. Бусагъатда аздан аз туудукъларынг, ма бу юйде ненча туудугъунг бар? Алай соргъа да болмай болур, туудукъларынг ма бу юйде къалайды? Тёрт къыз. Тёрт къыз? Джаш джокъмуду? Энди Аллах айтса, джаш да бар. Аллах айтса, Аллах айтса. Аллах айыб этмегиз. Мен аны ма бусагъатлай. Сау бол, келин. Сени юсюнгден ма былай айтхан эр киши да, Аллах разы болсун санга. Бир да уллу адамлыгъынг барды. Халит алай сени махтарча, сени керти адамлыгъынг бар, юйдегингден къууан. Но насчёт наследника подумать надо. Да. Кечериксе алай айтханыма. Халит, дагъыда ма бу иш джокъду деб, джаш къауум кёбюсю бошбоюн болуб айланалла. Къалай дейсе, бармыды иш, джокъмуду иш? Излегеннге иш табыллыкъды. Сора мен айтхан да этеме, байым. Былай, бусагъатдагъыла, не айтыб, не юретиб турсанг да, кеслери акъыллы болгъанла. Ол сакъалларын ийиб, къара сакъалла болуб, ма этиб айланалла бары. Джаш адамла. Да. Къарт кишилеча кёрюнелле. Бир къауумлагъа джарашхан да этелле. Энди джарашхан, джарашмагъан да дерге болмай болур, алай айтыргъа. Но алай болса да, къалай эсе да, бир тукъум, бир тюрлю болуб барабыз. Иги болур, Аллахха табыннган, ол бир да игиди. Сакъал, къайдам, киндигине дери джетгенди. Аны да магъанасын мен иги билмейме. Юч кюнден ары керек тюл сакъал дей эдим, а? Сизни джууугъугъуз Черкесиягъа ким ауушхан эди, унутханма. Ма анда джаш апенди ма алай айтды: юч кюннге биз разрешать этебиз, юч кюнден ары сакъал керек тюлдю. Не барды аны? Сакъалны ийиб, бетинги джусанг да, тюбюнгде этинге суу джетмей. Да. Къайдам. Биле болурла, не этейик. Бусагъатда башха джашау тюрленнгенча, дин да бир тюрлю болуб барады. Мен билиб, динде да кёб тюрлю тюрлениуле болуб барады. Иги шартлары да кёбдю. Къайдам, къайгъылы этген шартлары да кёбдю. Алай болса да дини тутхан адам, Аллахы бар болур джюреклеринде, игиликге бурурла джашауубузну, не этейик. Сен да юйдегингден къууан, джаным. Му, кёресе да, арбазда сабийле къаллайлалла, алагъа да бир алгъыш айтсанг элчилерибизге, кюмюш къумушчуларыбызгъа бир алгъыш айт да элибизге. Аны бла тамамлайыкъ тюбешиуюбюзню, энтда тюбербиз, сёлеширбиз. Да не этейик? Аллахдан тилейме. Аллахны къолундабыз. Энди, Аллах, сен сакъла къыйынлыкъладан, бир джерин суу алыб, бир джерин от тюшюб. Къаллай къыйынлыкъланы айталла, Германияда, анда дагъыда къаллайла дей. Аллайладан бизни Аллах сакълаб турады, Аллах сакъласын да. Амин, Аллах. Аллай къыйынлыкъладан бизни. Андан сора не этейик? Бусагъатда ашаргъа да бар, киерге да бар. Ишлесенг, иш да табылады. Ишлемейин, эринчек, эртденчек алма терекни тюбюне джатыб, Ол алма аузума тюшсе деп тургъан да тюшмей. Аллайын. Ол да келип данг деп мангылайына тюшсе. Да кёп адам, тюз айтаса, эринчекле болуп баралла. Кёп адамны бачхалары ханс кесип, урлукъ салмагъанла да бар. Хо, урлукъ салмайла. Сора къарап туралла. Аны осу барды, муну бусу барды. Халит иги жашайды, Байдымат да алай жашайды. Мен а былай жашайма, кёремисе аланы деп. Мен тиширыу башым бла да кече-кюн да ишлеп тургъанымы кесинг кёргенсе, таш, агъачды ташыгъан мен болуп, сёзден, аны айтханым, эринчеклик басып барады. Сора кёбюсю балаларын тюз ёсдюрмейле. Ма сизни юйдегиде сен сабийлеринги ишлетип ёсдюргенсе, билеме. Кесинг не эте эсенг, алагъа да ишлетген этгенсе. А кёбюсю аягъан этелле. Уллу жаш болгъанда да, балачыгъым деп, гитчечикге сёлешгенча, кюн уже бурун кёкге жетип къалайына, ортагъа уже жетген сагъатда туралла ёрге. Къопмайла, эртденбла эртде туруп, анам айта эди. Эртденбла эртде тургъан насыплыды, алайды, былайды деп бир тенглешдириуле да айта эди, къоймайын, эртде къобара эди бизни. Ийнек сауа эдик, анам фермагъа кете эди ишлерге, биз ийнек саууп, эгеччиклерим да, мен да, къайдам, стадха, сюрюуге къоша эдик, эртденбла тауукълагъа аш бере эдик, бузоучукъну эмизе эдик, къойчукълагъа бачхадан ханс оруп, келтирип, алларына сала эдик. Аны айтханым, ишлеген эте эдик, арбазны сибире эдик. Саманла кесибиз этип, ма, сабийле, юч къызчыкъ болуп. Аллыбызда кухняны или аш юйню ма алай ишлеген эдик. Бир саманны сатып алмагъанбыз анда, Азияда. Батмакъгъа соломну ата эдик да, теплеп, теплеп, ол эсимдеди, аякъчыкъларыбыз бла тылдан этип, сора башын жабып, ну, бир кесек тура эди да, бир 2-3 кюнню. Ол да, къалай дейим, быжылдап, ну, уже ачып. Ачыса, сора ол сагъатда эте эдик саманланы. Былай эки тешикли тартхыччыкъла этип, былай, анга салып, кепчикле, хо, аны аягъыбыз бла басып, элтип, ол исси кюнледе былай аудура эдик да, 2 кюннге, 2-3 кюннге кебип, сора аланы былай ёрге-ёрге сюе эдик. Эсимдеди. Бусагъатда ишлетмейле сабийлерин алай, аягъан этелле. Жукъла, балачыгъым, жукъла, энтда ишлериксе. Энтда сени жашауунгда алай деп, ёмюрлери сора. Энди бир къауумла ма алай атдырып къоялла, юйде къалай юйренселе, жашауларын алай атдыралла. Тюзмюдю ол? Сен вот жашларынгы къалай юйретгенсе, бир айт, кеслерини бетлерине къарап, не дейсе? Эртденбла эртде тургъан эркек атын тай табады деп сёз бар. Аллайын, эртденбла эртде туруп, не зат этейим деп, сагъыш этип ишлеп тебрейме. Сабийлеге да ма алай. Ишлегиз, ишлегенден киши ёлмейди. Къарнынгы ач этме, ишле. Бир адамны кёзюне къарама деп, ма алай барын да. Ма алай юйреннгенле, тютюнлери, аракъыларын мен ма бюгюн да кёрмейме. Кес-кеслери бла бирер-бирер юй болуп жашайдыла, Аллахха шукур.